Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 30 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Lakour Konstitisyonnel in ziz an faver ka ki en rezidan Fairview Estate La Misère in anmennen kont gouvernman konsernan polisyon ki dapre rapor i sorti lwen laferm. Propriyeter bann kamyon ki ponp desarz in mekontan avek desizyon korporasyon ki zer propriyete gouvernman, PMC, pour aste son prop kamyon. PMC i dir ki son demars pour enport sa bann kamyon pa pou afekte bann operater ki dan sa biznes dan okenn fason. Gard lakot Sesel i dekouver 19 goni ki zot soupsonnen i lavyann marswen, ekivalan en pti pe plis ki 470 kilo, lo en bato lapes lokal avek sis Sri Lankan abor. Touzour dan nouvel, Lanmerik in ofisyelman remet en sistenm sirveyans elektronik ki Lafors Aeryen Sesel ti pe deza servi depi 2016. Sa semenn i dernyen semenn ki Komisyon lo Laverite ek Rekonsilyasyon Nasyonal, TRNUC, pou egziste akoz son manda ki ti'n prolonze pe al fini le 31 Mars. Nou al lo bann detay sa bilten. Lakour Konstitisyonnel in deklare ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima i annan en devwar anba lalwa pour netway kontaminasyon dan lanvironnman. In osi deklare ki move kalite delo dan Fairview Estate La Misère i vyol lartik 38 Konstitisyon, ki dir ki rezidan i annan en drwa a en lanvironnman ki pa pou afekte zot lasante e byennet. I azoute ki sa minister in tarde termin lanket dan sa ka e pou rezoud sa sitiasyon. Sa i en ka kot Ziz Vidot ti anvoy kot Lakour Konstitisyonnel an 2021 konsernan en laferm prive ki pe swadizan son aktivite pe polye delo ek lanvironnman dan sa landrwa. I en lakonpannyen ki annan later Fairview ek son direkter ki'n anmenn minister ankour pour swadizan tarde pran aksyon dan sa ka. Me Lakour Konstitisyonnel in fer kler ki napa okenn landrwa dan sa zafer kot sa laferm prive in ganny idantifye e aksyon pe ganny pran kont li. In retourn sa ka kot Ziz Vidot pour konsider domaz pour anviron 3 milyon roupi ki sa ki'n anmenn sa petisyon ankour pe demande. Apre ki korporasyon ki zer bann propriyete gouvernman, PMC, in pibliy en lavertisman pour rod kotasyon pour lenportasyon de kamyon nef ki ponp desarz, sa in soulev mekontantman parmi bann operater ki deza dan sa biznes, ki santi ki gouvernman pe rantre an konpetisyon avek zot. Me PMC pe asir zot ki sa pa pou leka e ki pou touzour bezwen zot servis. PMC i dir ki sa demars i dan kad son bann demars pour koup son bann depans pour li kapab zer son bann depans pli byen. I annan en dizenn operater bann biznes ki ponp desarz dan pei, avek en karantenn kamyon lo Mahé, Praslin e La Digue. PMC, korporasyon ki zer bann housing estate gouvernman, i enn zot pli gran kliyan, vi ki annan plizyer sa bann vilaz kot i annan problenm desarz. La ki gouvernman e PMC li menm in anonse ki zot pe fer demars pour PMC ganny de sa bann kamyon pour li menm, propriyeter sa bann lakonpannyen pe regard sa konman en menas pour zot biznes. Pandan 18 an ki mon'n delivre sa servis, zanmen mon'n ganny en konplent pour dir ki nou pa pe kapab, nou pa delivre servis. E mon pa krwar bann lezot koleg osi pa pe delivre servis. Nou toultan la, lapli, loraz, zekler, nwel, lannen, nou la pour delivre sa servis. E i en travay vreman delika, nob, e i demann bokou. Akoz i pa louvraz nenport ki dimoun sa. Sewage i en louvraz ki i konsern ou lasante, i konsern plizyer laspe izyenik ladan. Nou aprann ki gouvernman, board in deside, sa CEO i dir ki'n anmenn devan board, kan nou'n war dan Nasyon, in fini, board in fini aprouve pour anmenn de kamyon. Nou pe demann gouvernman pour dir nou konman kontrakter, pa pe koz zis ozordi lo seksyon sewage, waste, liquid waste, zeneralman dan sa pei. Dir nou kwa ki li pou fer, kwa ki nou, nou pou fer, konman kontrakter, konman envestiser deor, lokalman, ki bezwen travay, viv, kontribye globalman dan lekonomi pei. Akoz nou pa konpran si gouvernman i pe deside pe antre dan biznes. Nou pe vwar pour dir i deza annan ase lakonpannyen ki pe deservi sa servis. Globalman, nou pe regard en figir apepre 400 milyon, en lendistri 400 milyon roupi apepre. Sa bann dimoun in invest, in pran 20 an pour ariv 400 milyon. So, si nou kree en presedans kot nou allow PMC ki en lantite gouvernman pour fer vin de kanmiyon, demen en lakonpannyen prive li, i pou dir, be ou gouvernman ou annan drwa fer vini, akoz mwan mon napa drwa fer vini? E sa i pe, parey nou pe dir, nou pe ouver en can of worms, nou pe ouver en can of worms ki nou pa anvi ouver. En dezyenm keksoz, se ki nou lenfrastriktir, nou bann semen, eski i kapab cater pour sa ta posibilite bann lantite fer vin zot prop kanmiyon? Cutting cost, wi, nou konpran zot le cut cost. Be selman, cutting cost ou bezwen fer li dan en fason balanse. Ou bezwen konpran pour dir, i annan en ta keksoz ki vin atas avek sa bann servis. I annan louvraz dimoun, i annan loan ki pe bezwen ganny peye, i annan foreign exchange, ler zot pou fer vin kanmiyon, i annan foreign exchange ki pou sorti dan sistenm. Sa bann operater i dir ki zot in ekrir gouvernman plizyer let lo sa size e ki ziska prezan zot pa ankor ganny okenn larepons. Me dapre Depite Sef Egzekitif PMC, Steve Missah, napa okenn rezon pour sa bann biznes santi zot menase. Si nou pran desarz li menm, i apepre 20% lo larzan ki nou anmase tou le lannen. Azout ground maintenance ki nou pou bezwen partou, en lot 6%, pran daily maintenance ki 20 milyon, apepre 20 milyon roupi, ou fini sot pos 40% dan larzan ki ou anmase. E sa i enkyetan pour nou. E ler nou asize, nou regard, nou fer bann forecast, nou fer bann model, nou fer model, nou dir, OK, annou vwar kote nou kapab fer en pe saving. Anmas en pe la, gard sa larzan dan PMC. E ler nou fer analiz, nou dir, annou acquire de trucks, de kanmiyon ponpe. De kanmiyon ponpe, ler ou fer fas avek en sitiasyon kot i pe monte tou le lannen, kou pour ponpe dan bann estate i monte tou le lannen, in sorti 11 milyon 2020, in vin 15 milyon 2021, in mont 19 milyon lannen pase. E nou forecast se ki nou war i pou al 23 milyon sa lannen ki la. Nou pe azout senk estate lo kontra, ki mean i en cost ki, depi lafen 2023, i pou azoute lo sa 19 milyon. E de trucks, si nou acquire, i pou cushion en pe sa ogmantasyon ki pou gannyen. Sa ve dir, sitiasyon i agrave deor, i vin plis demann pour ponpe. Nou ki nou fer avek de kanmiyon, nou tenir en pti gin sa larzan. Bann operater deor, i annan bann ki'n ek nou depi PMC formen, plis ki 10 an, pe donn nou sa servis, pe gard sa lizyenn dan bann estate. E nou pa anvi perdi zot, nou anvi kontinyen zot donn nou sa sipor, zot kontinyen donn nou sa servis, kontinyen donn nou sa soutyen pour nou gard sa lapropte lo estate. E de trucks pa pou domaz zot. Aktyelman, nou annan nouvo reparater ki fek antre, e in apros nou pour demann pour partisip dan nou bann proze, dan nou bann sa servis. E nou pa'n ferm laport ek li, akoz nou anvi tou dimoun antre. Nou anvi tou dimoun donn sa koudmen avek nou, donn nou sa soutyen. Yer mon lir dan Nasyon ki bann operater, zot pare pour zot redwir zot kou. Sa i welcoming news pour nou. Akoz i fer nou redwir ankor plis, fer en pe plis cost saving ankor. E touzour dapre PMC, si tou i mars byen, sa de kanmiyon pou ariv dan pei ver lafen sa lannen. 19 goni ek sa ki soupsonnen i lavyann marswen, ekivalan en pti pe plis ki 470 kilo, in ganny sezi abor en bato lapes ki apel Fish Finder. Sa ti pandan en patrol routin ki gard lakot Sesel ti pe fer konzwentman avek gard lakot Lanmerik. Sa bato lapes lokal ti annan sis Sri Lankan abor. I ti ganny entersepte Mardi dan zanmirant Ile Denis e la i ti ganny eskorte par bato gard lakot Sesel yer swar dan milye lannwit e bomaten lotorite konsernen in sezi bann egzibit. Sa bann sispe in ganny arete e zot ekspekte pas ankour byento. Sa patrol li menm li ti en patrol routine ki nou fer tou le semenn, e zis ki nou'n fer li konzwent avek sa bann dimoun Ameriken. E Mardi granmaten dan 6 er, Speaker Zoroaster, en bato gard lakot Sesel ti spot en target lo zot radar ki ti napa VMS abor. ti annan VMS, me son zot VMS ti tenyen. E sa i vin konman en bato sispe, e nou ti apros li, nou ti kriy lo radyo, i pa ti reponn, e ler nou ti anvoy sa team boarding ki ti enkli Special Forces, SCDF, avek sa team Ameriken ki ti abor bato. E kan zot ti mont abor, deswit zot ti war sa bann bal ki ti annan anler lo bato, e ti annan en total 19 bal ki zot ti sispekte i lavyann marswen. E zot ti enform isi Mahé, e nou ti fer prosedir pour escort sa bato back to Mahé. E apre, an servan NICC, nou ti ganny lyez avek bann lazans lokal, parey SFA, lapolis. E sa in fer ki nou'n fer en loperasyon konzwent, ki sa bann dimoun osi in arive boner ozordi pour fer zot bann investigation. Sesel in servi dan en fason efektiv en sistenm sirveyans elektronik dan plizyer loperasyon ki in fer dan son lanmer ekonomik eksklizif. Sa i en lekipman ki Lanmerik in donn Lafors Aeryen Sesel. Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, ti dir sa dan en seremoni kot Lanmerik ti ofisyelman remet sa lekipman avek Lafors Aeryen Sesel. Sete Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette, ki ti resevwar ofisyelman sa sistenm sirveyans elektronik ki apel en Microwave Video Downlink System avek Anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, e Brigadye Zeneral Edward Bailey, sorti kot Lafors Lanmerik Lafrik. Sa sistenm in deza ganny mete lo de avyon Dornier Lafors Aeryen Sesel an Oktob 2016 ek Mars 2022, e osi lo kat bato gard lakot. Anbasader Jardine i dir sa sistenm i ava permet Sesel ek Lanmerik ranforsi plis zot koperasyon dan lalit kont piratri, trafik ilegal e lezot size sekirite dan Losean Endyen. The United States and Seychelles are partners in combating piracy, countering illicit trafficking, and ensuring maritime safety and security in the region. With this equipment, the Seychelles Defense Forces will improve their ability to provide real-time picture and produce an understanding of situations and conditions in their area of operation, allowing for rapid mobilization of assets to counter any threat or maritime safety issue. By coordinating efforts between air assets, a ground receiving station, and mobile receiving stations, Seychelles waters will continue to remain a safe area for trade and commerce and the movement of people and critical goods and resources. Lo son par, Brigadye Rosette i dir ki sa sistenm, depi ler Lafors Defans pe servi li, in permet zot fer bann operasyon sirveyans ki'n en sikse. I en lekipman, si oule, ki konekte avek kamera avyon. E ler avyon i dan lezer, sa ki portre ki i pe war sa avyon, i kapab transmet sa swa avek en bato oubyen dan nou sant komann. Savedir i permet en zofisye ki dan komann kapab pran bann desizyon pour donn en bato si i pe fer en loperasyon, akoz nou war en portre egzakteman ki pe pase lo lanmer. E mon fer sorti, sa dimoun ki dan komann, i war portre egzakteman ki pe pase, i kapab gid sa bato pour pran bann desizyon ki mannyer pour fer en loperasyon lo lanmer. E anmenmtan, sa ki nou anmase, i levidans ki nou kapab pas avek lapolis pour fer bann prosekisyon, ki pou anmenn en prosekisyon ki plizoumwen direk e nou asire ki nou pou ganny sa case ler nou annan bann levidans konkret. Ranforsi bann lalwa ledikasyon e kit bann levennman ki'n arive dan lepase vivan i enn de bann rekomandasyon ki Komisyon TRNUC in mete dan son rapor final. E se avek sa rapor ki sa komisyon i termin son manda. De zour avan ki son manda i fini, sa i le 31 Mars, Komisyon TRNUC in donn SBC en mizazour lo bann travay final ki zot in fer e kwa ki zot anvi vwar arive menm apre ki TRNUC pou nepli. Zot dir ki zot satisfe avek travay ki zot in fer dan 3 an edmi, anvi ki en komisyon parey i premye pour Sesel e pour mazorite bann komisyoner, sa ti zot premye leksperyans pour travay avek en tel komisyon. E zot azoute ki enn zot lakonplisman se ki zot in reisi anmenn rekonsilyasyon ant bann dimoun ki'n enplike dan bann atrosite lepase. Premye sesyon TRNUC ti fer le 9 Septanm 2019 kot National House. Apre sa, komisyon in konsider en pe plis ki 300 ka. Ti kot zot lofis Perseverance ki nou ti zwenn Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, ek son Vice Chairman, Michael Green, osi ki Komisyoner Marie-Thérèse Purvis pour reponn serten kestyon, la ki zot manda i fini demen. Sa apre ki zot ti demande atraver Lasanble Nasyonal pour prolonz zot manda pour ankor 3 mwan, sorti Desanm 2022 pour Mars 2023, akoz ki zot pa ti ankor konplet serten travay parey zot rapor final. Ki fer ki Komisyon TRNUC in egziste pour 3 an 7 mwan. Since August, we handed over a number of volumes of the final report. Volume 3, which is the individual determinations on the complaints made, was not complete at that time. So we handed over 124 out of 371 complaints on which we had made determinations. So the last months, we've been working on finishing the investigations in those cases, drafting the determinations, and deliberating and making our decisions on the outcome of those cases. On Friday, we will hand over all of those remaining case files, and that will complete the final report of the Commission. Komisyon pou prezant avek Prezidan Wavel Ramkalawan en kopi son rapor final ek bann rekomandasyon Vandredi. The recommendations are made based on everything we heard, and most of them are really concerned with strengthening the rule of law through education, keeping the past alive in a sense, making sure that the younger generation understand about what happened in Seychelles as a means of ensuring that it never happens again. We make certain recommendations about the army and the police, mainly about strengthening their capacity. I dir ki zot in fer tou zot mye posib pour penn en portre lo kwa ki'n arive pandan koudeta e lezot lensidan ki asosye avek sa levennman. E enn zot lakonplisman i ki zot in fer bann dimoun ki'n enplike dan sa bann atrosite zwenn zot viktim. Sa i en pa ver enn zot lobzektif, rekonsilyasyon e non pa pinisyon. We have given the stepping stone towards reconciliation. We have exposed the past. I think in exposing the past and in allowing people to be heard, we've also lifted that cloak of fear that seemed to be hovering over Seychelles when I first arrived. So I think we have laid the groundwork if our report is used properly and appropriately by those who are responsible for reconciliation, which is the national leadership. Both political parties, religious leaders, civil society, they're the ones that have the real responsibility to move the country forward towards reconciliation. Madanm McIntyre i azoute ki zot ti ava voudre, pandan zot manda, pour fer progranm ledikasyon lo travay ki zot ti pe fer, menm avek limitasyon ki zot ti pe fer fas avek, me sa pa'n arive akoz mank resours. Lo kestyon peyman konpansasyon pour bann viktim, Madanm McIntyre i dir ki zot in tonm dakor dernyen fwa ki Prezidan pou vwar rapor final sa komisyon avan ki i pran en desizyon final. Alor, ansanm avek son rapor final, komisyon pou osi prezant en polisi lo peyman reparasyon, me zot pa'n met en sonm spesifik pour sak vyolasyon. The policy sets out a framework for what we considered, working with the victims' communities, would be the maximum amount per violation. It will be up to the successor body, we hope, to make individual determinations in cases as to what is the appropriate amount of reparations paid, taking into account, of course, the economic situation of the country and its ability to pay reparations. Msye Green, ou pou dir ki zot satisfe ki mannyer keksoz in fini, ki bann travay ki zot in fer? An zeneral, mon dir wi. Nou'n fer travay ki preske kantite dimoun ti pou dir ou i enposib. Nou'n fer li dan en dele letan ki ase kourt. E mon krwar ki nou'n reste nou konpletman enparsyel. Nou'n ekout levidans, nou'n analiz sa bann levidans, Nou'n fer resers kot fodre fer, partou kot nou'n kapab. E nou'n met devan pep Seselwa en kantite lenformasyon. Komisyon in konplet tou son lenvestigasyon e determinasyon lo bann konplent. I reste zot prezan pour reprodwir bann teks pour bann sesyon e tradwir bann deliberasyon dan langaz apropriye. Komisyon pe propoze ki en sant lenformasyon i ganny kree kot pou gard e prezerv tou sa bann lenformasyon pour dimoun ganny akse avek. Ki pou arive apre ki Komisyon TRNUC i dizoud? Lekel ki pou kontinyen bann travay ki reste pour fer, e si sa bann travay i kontinyen, anba ki lankadreman bann travayer pou tonm anba la? Sa i bann kestyon ki Komisyon TRNUC i dir pou tonm lo gouvernman pour deside ki pou fer. Nou kontinyen avek nouvel. Enn dan sa de mosyon ki ti pas devan Lasanble Nasyonal yer, i konsern kreasyon en komite sekirite alimanter e devlopman soutenab. Sa komite dirize par MNA LDS, Flory Larue. Mosyon devan Lasanble ti pe demann bann MNA pour aprouv lobzektif e prensip sa komite. Enn dan sa de mosyon ki Lasanble Nasyonal ti diskit lo la yer, ti enn ki ti sipoze en senp formalite, me ki'n kanmenm provok en pti deba. E sa se kreasyon en nouvo komite Lasanble, Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Soutenab, en size ki pe pran bokou lenportans dan lemonn an se moman. Dan son prezantasyon, Chairman sa nouvo komite, MNA LDS Flory Larue, ti eksplik lobzektif e striktir sa komite, terms of reference. Pour le moman dan nou pei, Msye Speaker, i pa en keksoz ki Lasanble li menm in regard ladan lo kote tro an detay. E nou'n propoze, atraver en deba ki ti vini, letan Onorab Adelaide ti fer son propozisyon dan en mosyon dan Lasanble Nasyonal, i ti propoze ki nou konman en Lasanble responsab, nou regard sa topik e anmenn li, elev li dan nou Lasanble pour donn li en priyorite en pe spesyal pour nou kapab akonpanny gouvernman konman en Lasanble pour vwar ki mannyer sa bann keksoz pe devlope dan nou pei. Msye Speaker, letan nou ti propoz sa komite pour vin ansanm, nou ti vwar ki parti US ti pa ti montre lentere pour partisip lo sa komite. I fer ki bann manm sa komite, tou manm sa komite, i bann manm LDS. Dan son kapasite konman Chairman COGA, Committee on Government Assurances, MNA US Sylvanne Lemiel ti annan serten rezervasyon. Ki fason ki zot pou fer oversight? Akoz, as COGA, lasirans i vin ganny donnen isi dan Lasanble, e nou, nou sa komite ki fer swivi lo sa bann lasirans, nou al bann vizit, nou fer hearings, nou fer nou rapor, nou anvoy kot sa bann minister konsernen. Petet mon ti a kontan konnen ozordi avek Chair sa komite, kote zot pou ganny zot issues ki pe vin dan sa Lasanble pour zot fer oversight lo la, or donn nou en pti pe leksplikasyon en pti pe pli detaye, ki mannyer zot pou pe fer, akoz Mr Speaker, i pa ti pou byen ki, par egzanp, ozordi nou COGA nou annan serten vizit, mon pe donn en legzanp, en. Nou annan vizit Coëtivy, kot lasirans ti vin ganny donnen isi, prawns factory, whatever. Byento nou pe al fer sa vizit baze lo sa lasirans ki ti vin ganny donnen. E lezot keksoz osi ki ti ganny dir dan Lasanble ki pou al annan Desroches, whatever, COGA pe ale pou al vizite. Ou tande par deryer ki sa komite osi pe al fer menm vizit. So, eski nou pa pe mars lo lipye kanmarad? Lo konsern eksprime par MNA Anse Royale, MNA Sandy Arissol ti dir ki i pa krwar ki pou en kestyon mont lo lipye kanmarad, e la i ti donn legzanp. FPAC, nou ti ganny sans al vizit SCAA, kot airport, SCAA pa vin dan Lasanble Nasyonal, me nou ti al vizit zot in regards to reveni, depans, sa ki zot pe fer an relasyon avek pei. E la, Komite Defans in pran en desizyon pour zot osi al vizit SCAA an relasyon avek defans, sekirite e lentelizans pei. So, Sakenn pe fer son travay dan en fason, zis parey letan Minister Lasante i vin dan Lasanble Nasyonal, i prezant serten lasirans, e zot fer, e i annan kestyon ki ganny demande, e COGA i kapab take up in regards to lasirans, e lezot komite i kapab take up, par egzanp, bann madanm i kapab take up lo lezot size. Me sa ki enportan avek sa komite ki'n ganny etabli e ki pe ganny propoz serten terms of reference par Onorab Larue, senpleman li i pe fer serten lezot travay an koneksyon avek sekirite alimanter dan pei ki konsern tou dimoun. De son kote, Depite Chairman sa komite in dir ki zot pa pe rod okenn allowance pour fer sa travay, i pou pirman lo en baz volonter, en louvraz ki zot santi zot bezwen fer. E dan vot pour aprouv Terms of Reference sa nouvo komite Lasanble Nasyonal, 23 manm ti vot an faver, ti napa okenn vot kont, me ti annan 8 abstansyon. En ventenn zofisye Lotorite Park e Zarden lo bann zil pros in ganny formasyon lo ki mannyer pour pli byen zer bann ka vol dapre nouvo lalwa proteksyon lanatir ek konservasyon. Sa lalwa i date lannen pase e sa bann zofisye pe ganny formasyon sirtou lo trwa seksyon: akse ek restriksyon, ki mannyer pour ranforsi lalwa e konn bann lofans ek penalti. I de zofisye legal ki ti donn sa formasyon. Bernard Bijoux, zofisye senior pour formasyon ek levennman kot SPGA, i dir sa formasyon i sirtou enportan pour bann zil pros akoz bann vol ki pe arive lo zil. I annan ki pa konn ditou lo kote ni vye, ni sa enn nouvo, akoz zot pa'n abitye travay avek. Prezan sa ki nou war li neseser pour nou pran sa bann dimoun, pour eksplik zot, detay byen sa process, se plis dan sa process pour donn, feed zot sa bann lenformasyon. Parey nou ganny plis bann aktivite poaching dan nou bann marine park. I fer sa bann, konmsi donn nou plis sa, konnen, sa focus, konmsi mannyer pour nou fer fas ek sa bann aktivite ilegal. E ki ou ti pou dir i pli komen lo kote rezyon Praslin konpare avek Mahé? Lo kote Curieuse, vi son, kekfwa son area kot i ete, li i annan plis sa tandans pour annan plis poaching. Poaching, sirtou parey bann lapes ilegal, i annan kokodmer lo Curieuse, kokodmer poaching, i annan bann kari, tortidmer, ki zot osi zot ganny poach. Lekip Sesel in ranport meday larzan dan First Global Robocode Challenge ki ti fer Genève, Laswis, boner sa lannen. Zot in ranport sa meday pour Most Efficient Robot. Pour sa enn konpetisyon, Sesel in fini 38enm an zeneral dan 162 pei. Direkter Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Xavier Estico, i dir ki rezilta i ankourazan. Apard sa senk etidyan, ti osi annan en lekip sipor avek sakenn son profesyonalizm. Sa konpetisyon ti konmans le 2 Zanvye. Dan premye round ki ti staz kalifikasyon, bann robot ti annan pour netway en lasanm dan en serten dele letan. E sa bann robot, parey kapab vwar dan zimaz, ti pe byen fer zot latas, zot ti sirman pe ganny gide par bann partisipan. Lekip Sesel ki zot robot ti'n deklare pour Chitabo, ti fini trwazyenm dan 44 pei. Dezyenm round play-off, ki parey premye round, 2 minit 30 segonn, zot ti annan pour netway en zarden. Lekip ti fini setyenm dan 24 pei e dan final wit pei, Sesel i fini senkyenm. Bann lekip ti bezwen fer diferan latas e lekip Sesel ti bezwen asiste avek resers lefe radyoaktif lo imen. Lo klasman, bann pri ti prezante dapre plizyer kriter, parmi pli kreatif, pli elegan an term enzenyeri, Sesel i ranport meday larzan pour pli kreatif. Jaden Ernesta i parmi sa senk lezot etidyan ki ti partisip dan sa Global Challenge. Nou'n war li en pti pli fasil konpare avek ler nou fer li fizikalman. Kanmenm fizikalman i pli fasil pour ou kapab teste en keksoz, trial and error, ki lekwa ki mars pli byen. Ler ou fer li virtyelman, ou kapab, ou annan plis letan, menm ou kapab dir sa. E prezan pli abitye akoz ki mannyer sa progranm i ete, i pli parey en game ki, I guess, nou pli familye avek, akoz i parey ou pe aprann en nouvo game, like, lo konmansman. Ou pe aprann ki mannyer i marse, bann diferan feature avek, ki ou kapab aranze, ki ki mannyer ou kapab fer pour fer sa lobzektif pli byen posib ou kapab. Laplipar ditan, i donn nou en lobzektif pour nou fer ki ou pa pou kapab fer, ou pa bezwen fer en sel keksoz pour ou kapab fer. Parey, mete pour dir ou bezwen al lot kote en gap. Diferan dimoun pou annan diferan lide ki mannyer pour fer, akoz ki mannyer sa game i ete, i les ou adventure ou kreativite. Prezan, laplipar nou annan diferan lide, nou pitch in dan diferan kalite mannyer ki mannyer nou kapab fer sa, e diferan mannyer nou kapab fer li pli vit posib pour nou kapab gannyen. E letan nou ti ganny bann award, kategori ti bann award, sa voyaz nou ganny award pour most efficient, most aesthetic, most creative, most elegant, first global, pour dan sa, konmsi nou robot, son bann karakteristik. E lekip Sesel in deside apel zot robot Pochi Tabo, ki dapre enn nou team member, se en karakter dan series. Lo klasman zeneral, Direkter Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, Xavier Stico, i dir ki Sesel i kontinyelman fer progre dan First Global Challenge. Si ou vwar listwar, levolisyon lekip Sesel, nou'n fer en gran progre depi Washington DC. E osi dan sa de konpetisyon virtyel, nou'n fer tre byen. Savedir, lekip Sesel i en lekip ki ganny vreman in etabli son non lo nivo global dan sa defi robotik e osi sa nouvo edisyon Roboko. So, e mon ekspekte ki la ki mon letan in arive pour mwan pas avek mon pe retire, mon vwar ki nou'n fer gran progre, mon swete ki dan lavenir, lekip Sesel, nou rev se ki nou sorti premye. Nou anmenn sa lor premye global dan konpetisyon, dan defi robotik. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonswar.